Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум алыстан жақыннан келген қадір бәлен қадірдалылар. Бәршеңіз қаламыздың көркі болған Алтын Сарай атлы ресторанымызға қош келіпсіздер әзілер. Бүгін ұсындай пайызлы ресторанға жиналымыздан мақсат әзізлер. Бүгін міне әлім төрт қарал міне, яғни міне ақ киіз ұруында ұлы той әзізлер. Бүгін ұсындай қуанышты теңде бөлісу мақсатында сізді туған туысқанларды, қадірдалыларды ұсындай тойханаға жинап отыр әзілер. Енді қадірлі меймандар, еліміздің халқымыздың дәстүрі бізден емес ата бабаларымыздан келатырған бет ашар салт дәстүрімізді бастауға рұқсат етіңдейміз. Әзір міне келініміз тайын несіп қылса жеңгелерменен қасында қапталында келінлерменен біргелікте ортамызға апшығайын деп тіпті мархабат. Келін келді, келін келді, ау, ақпатасын жамылып. Келін келді, келін келді, сұлулықта теңі жоқ. Ұзын бойлы, қыпша белі, тал бойында мені жоқ. Келін келді, келін келді, ау, сүйінші қалайық. Сай дәстүр һәм салтымызға келін күтіп алайық. Қадемлері құтлы болғай, келін келді қараңлар. Басларына бақыт болғай, келін келді қараңлар. Рахмет. Ал енді жайғасып тұрып алайық. Тұрып алдыңдар ма? Болды ма? Ал олай болса қалайық жаңа атап өткенімізде енді бет ашар саз сәуетімізді басылайық рұқсат етсеңдер әзілер. О қалайық, қалайық! О қалайық, қалайық, аузы кем тынышланайық. Рұқсат болса сізлерден, рұқсат болса сізлерден келіннің бетін ашайық. Жақсыларын асырып, жамалларын жасырып, жариялап елге жаяйық. Бүгінгі келген келінді үрп әдетке сай етіп, иілтіп күтіп алайық. Иілтіп күтіп алайық. Келін келін келіп тұр жиналған қалық бәршеге, үлкен менен кішіге, ата менен енеге, қайынаға хәмде қайынге, дайым өлен жүйелерге, мынау тұрған еліңе, берекетлі жеріңе, қалқым болды дегенше, маңлайың жерге дегенше, иіліп сәлем беріп тұр, иіліп сәлем беріп тұр. Айнан айын келіншек елмесен егерсен, мұнау тұрған халықтың нәзеріне түсерсен, еріншек деген ат алып, талай күйіп сәрсен, қыз күніңді хәуіз етіп, тұлттай болып сәрсен. Бастан бастап біліп ал, білгеніңді іліп ал. Бір нәсият айтайын, өзіне ғана келіншек. Өзіне ғана келіншек. Елге дәулет әкелген келіншек деген атың бар, бұл бақытлы заманда не қылсаң да хақың бар. Деген менен келінім, өзіңе айтар ақылым, арзан менен қымбатты сатқан біледі келіншек, ащы менен душыны татқан біледі келіншек, жақсы менен жаманды көрген біледі келіншек, ау алыс менен жақынды жүрген біледі келіншек. Соның үшін келінім, сізге айтар ақылым, пайданды айтып бағырса, тәртіпке сені шақырса. Өз авартып мұна апаларға, «Эй, бағырма маған мәсталлар» деп, қатынға бағырар заманның өп кеткені қоқашшан деп, «Сабрин менні заман» деп, «Еркімді бір маған» деп, «Шашты қойма желгеден, көйлік кеймек келтеден, көрініп тұрар аяғың, орша қосып сөйлесен, балатмай болсаң баяғы, ауыл аймағың айтады бұл қаяқтың саяғы, бола көрме ереншек, бола көрме сөйлемшек, қосқаның менен қосылып, бақытлы бол келін». Келіншек, бақытты бол келіншек.
Бір айтқаным бұл емес, сөз бар айтар еледі, хайуанаттың белгісі бие болады келіншек, сендей қыздар бір үйге келін болады келіншек. Тегін емес бірақ бұл, әмесіні сынап тұр, мұна келін қалайды бір-бірінен сұрап тұр. Қоңсы менен қобаны, үрмет қылғыл келіншек, той мереке жиында қызмет қылғыл келіншек. Қызмет қыл келін иіліп, ата менен анаға, өзіңнен үлкен габайтса жүзіне тіпке қарама. Қызықпа тегін ақшаға көбейеді машқала, тек дүния бақыт болмайды, бенденің көзі тоймайды. Айтып гәптің мақұлын, таныстырмақ уазипам алыспенен жақынын. Иіліп сәлем беруді келінлерден сұрайып, келіншектен сұрайып. Әй, рахмет. Ал енді құрметлі қалай, құрметлі меймандар, міне келінге деген аз деген болса да нәсиетімізді айтып өттік. Қалған нәсиетлерді міне осы жерде алдында міне апаларымыз бар, міне ажаулықлы аналарымыз бар, өздері үйрете береді. Біз көп сөзбай сәлемге өтеміз әзілер. Анау тұрған босаған әзелден пірлер жасаған қыз патшасы бейпі патпа ол да бұндан атлаған. Енді сенің босаған үрмет бінін босағанға жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келіншек. Әлем ұсы босағанға тастай батып судайсын кейсен Алла. Ал енді келінді қалыққа, қалықты келінге таныстырмастан алдын ең бірінші нәубетте өтіп кеткен ата бабаларымыздың рухлары жадайлеп, ісімлерін ядайлеп кетсек әзіздер, өлі сыйлаған бай болады дейді. Бір шеттен ата бабаларымыздың атларын атайық. Ең әуелі сөз басы қожалықтың жолбасы. Қанша жылдар өтсе де естен кетпес тұлғасы. Сізлерде жас әулетлер сол гүжімнің шақасы. Марғұм аталарымыз Ибрахим атлы атамыздың әруағы, Ережеп атлы аталарымыздың әруағы, Әзербай атлы марғұм аталарымыздың әруағы. Жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келіншек. Жатқан жерлері жәннеттен болсын, топырағы тоқтай болсын деп біз әзілер қолдарыңызды қатпай. Жоқ қой деп арада бұларды шетлеп өтпейік. Ағайынлер жиналып, сондай күнде ойланып бұларды да естілейік. Марғұм әжелеріміз, Патпа атлы әжеміздің әруа, Зәуре атлы апаларымыз, Айымгүл апаларымыз, Мәрияш атлы марғұм әжелеріміздің апаларымыздың әруа. Жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келіншек. Жатқан жерлері жәннеттен болсын, топырағы торқа болсын дейміз. Тойларыңызды қайтсын. Тойларыңызды қайтсын. Бұннан бұрын ертеректе Гүлзира атлы қайынының бұл дүниядан өтіпті. Бүгінгі тойды көре алмай арман менен кетіпті. Бұл дүниеден ерте кеткен, бүгінгі тойды көре алмай кеткен. Марғұм Гүлзира атлы енеңнің құрметіне, құрметпенен иіліп, жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келіншек. Жатқан жерде жәннеттен болғай, топырағы торға болғай, дүния сенің неше түрлі пейлің бар, келсең күліп, жылап кетер кейінің бар. Жас қарыға екі бірдей ойының бар, ойын ойнамаға әжеп дүния болды. Бәрше ата аталған да, аталмаған да. Біздің үміт еткен марғұм ата боларымыздың әруағы. Жұп сәлем бер келіншек, жұп сәлем бер келіншек. Ақыл, қолыңызды айтсын. Міне, құрметлі меймандар, өлі сыйлаған бай болады деп бір шеттен ата боларымыздың атларын атадық, келінге сәлем бердірдік. Олардан міне бастарын бір көтеріп қойған шығар. Ізіндегі әулетлері міне осылай ізін дауам етіп, той беріп атыр, қалған жастарын ұл қызларына, ақылық шалуқларына беруін Алладан тілеп қаламыз. Демек енді міне тойхана келген меймандардан той өлерінен бастап бір шеттен атларын атап, келінге сәлем бердіреміз. Рұқсат етіңдер. Ал міне төрт қырлы ойша ойдырды. Төрт қырлы
Oşa uydurdu mal semizin soydurdu. Alısına aç yollap, jakınına kaç yollap. Kelgen bəşi qonaqlarga arnav sarpaylar jaudurgan. Kelinin kaynatası Marat ata atağının hürmetine, hürmetinin eğilip, jüp selim ber gelişe, jüp selim ber gelişe. Al енді міне бұрынғының нұсқасы ақыл сөздің ұстасы дейді міне. Көп жасаған шежіре, һәр жасы бір көжіре дейді. Сол жерде біздің аталарымыз парахат атлы міне Қыдырбай, Тұрғанбай, Оралбай атлы аталарымыздың құрметіне. Жүз сәлем бер келіншек, жүз сәлем бер келіншек. Келін болсаң инабатты, үлкендерді сыйлағатты, әулет деген ғимарат. Енінде ақ жаулығы Құдайға шүкір беккен денсаулығы. Ілай мұсы апаларымыздың көбейе берсін. Ақылық шаулық құлығы дейді міне. Апаларымыз Перхан апа, Клара, Сафаргүл апалар, Зүлфия атлы міне апаларымыздың құрметіне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Рахмет. Ал енді міне және де міне қайнағалар бар дейді сол жерде міне. Бұл жерде көп қайнаға сабырлы жүрген жайғана. Қолдан келген қызметін аямайды Барқұлла дейді. Темурхан Сапаргүл, Айтмұрат Базаргүл, Жеңіс Назира, Теңел, Жанат атлы міне қайнағалар абысылар бар міне. Аталған бәрші қайнаға абысыларының құрметіне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Ал енді міне, ай рахмет, апа тойыңызда қайтсын. Рахмет, тойыңызда қайтсын. Апа жезделеріміз бар екен сіз жерде. Жезделерін киіп тойдың формасын, орласын қызметтегі нормасын. Ертеректен тойып ақыл суына біздер босқа қалтып кенен өкпе қылмасын. Күйеуіңнің апасы, апаларды сыйласаң, күйеуіңнің қалмас қапасы деді міне. Осы жерде гілең міне туған туысқан біздің қадырдалылар. Ринат, Сұлушаш, Полат, Гүләйім, Асқар, Ділбар, Құндыз, Камшат, Нұрсұлтан, Айсұлу, Арзу, Үңкар, Қалжан дейді. Бәрше ат аталған міне аналарымыз, жезделеріміз, апа аларымыздың құрметіне жүз сәлем бер келіншек, жүз сәлем бер келіншек. Рахмет, тойларыңызда қайтқай. Ал енді міне қайынлері бар. Ажағым қыз әкелді деп, енді құдағалесе кезек бізге қалды деп. Шашты түркілеп тараған, патингісін қарамайға жылтыратып бояған дейді. Қайынлер, я? Қалдыға, ай, қалжан арзу тұрып. Белгілеп жіберейінші. Қалжан мен арызы келді. Рахмет кім Қалжан? Ауа, Әният, Ринат, Бегзат, Арман, Қуаныш, Сүндіп атлы міне қайынлер бар екен міне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Бекеш, рахмет кім, сөйлеп бермей. Бекешлер бар екен. Сөйлесе сөзі дымбатлы, сырласың болар сымбатлы. Бекешлерің жүрміне гүл паршындай айбатлы, гүл паршындай сымбатлы. Айнура, Нұрсәуле, Ұлдана, Айгерім, Нәсихат, Диана атлы бекешлерінің құрметіне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Ал енді міне желілер бар міне, өткірлігі алмастай, ешбіреуден қалмастай, қалдырмайтын кеуліңді, сындырмайтын сөзіңді. Желілер Раян, Аниса, Мұхаммед атлы желілердің құрметіне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Ал енді біздің міне дайылар бар міне. Нәмәрт адамның жүзі қара суға шайылсын, мәрттің жүзі дүйім жұртқа жайылсын дейінде. Бүгін міне қуансып қосылған тойларыңа, бүгін міне қуансып қосылған тойларыңа әкелген сиырлар теңгіп қалар сенің бойларыңа дейді міне. Дайылары Тілепбай, Кеңес, Әлима, Бақыт, Асия, Алматы. Ауа, Асия Алматыдан келді ме не? Алматыдан кеуі ме? Әріпбай, Тамара, Рүстем, Ілмира, Сәбит, Гоззал, Бахадыр, Замира, Бұғахан, Луиза, Әзіз, Гүлнара, Мұратбек, Сапаргүл, Бақтияр, Мергүл, ауа, Мұқразбек, Наубахар, Мұрзабек Шарно, Ұлықбек, Меліс, Сайхан, Меліс, Ділбар атлы міне біздің дайларының құрметіне. Жүп сәлем бер келіншек, жүп сәлем бер келіншек. Әй, рахмет. Қайсы?
Kaçsı? Samaya yatırma. Hoşçakalın, yerim atıyor otur da. Son karası işte senin kim? Ya ano bakır batır, anamını paylaş, anamını ödeyim neydi. Rahmet, tövünüzde kayıtsın. Yallah, kasındaki eskoslar, anmalar. Allah desin, rahmet. Böleler var dedi ne? Böle degen bölesi tanımasa birbirin bola degen bölesi dedi. Tört ayaklıdan bota tatu, iki ayaklıdan böle tatu dedi mi? Nurlan Leyla, Yerlan Akılbek, Jeniz Dilnura, Abdullah Aksana, Nauruz Kunduz, Mehri Dilfuza, Azamat İslam, Azatbek Güldana, Ayzada, Azinur atlı mı ne? Bölelerin hürmetine. Şüp selim ber gelişip, şüp selim ber gelişip. Rahmet, toylarınızda kayıtsın, rahmet. Al yendi dayı bir keşlerde var eken. Bunlar da mine bir keşler, bunlarga tilin değmesin deydi mine. Jengi dese jarasqan şüldürlegen tiller mine deydi. Dayı bir keşler Gülzada menin Medine, Aygül Tumaris, Ayziya atın dayı bir keşlerinin hürmetinde. Jüp selim beri gelinşik, jüp selim beri gelinşik. Al yendi mine kuda kudağaylar var eken. Kız alıp kız berisken bir nandı ten bölüp çeken. Kudanın seni bir baska usunday toylarda bağırıp gelisken deydi mine. Kuda kudağayları Kengiz Bay ağamız, Zavreş anakanımız, Perhan apamız, Jaksibike altı mine apalarımızın hürmetine. Kuda kudağaylarının hürmetine jüp selim ber gelinşek, jüp selim ber gelinşek. Al yendi mine kuda kudağaylardan giyin bizim buraya sucudu. Konuslar var eken. Nursevel Kevül Hanası, avlumuzdan danası. Sözün yeki kılmaydı köşenin her bir kişkene balası. Rahmet aksakal toyunuzda kaçsın. Bunlar hizmet kılmasa jekkeliğin bilinir. Bunlar kollap kutlasa dankın tilge inler. Birisi yeger besevi almay turgan jau jok. Birisi yeger barlığı koparmay turgan tavu jok deydi mine. Bizim konusu kobalar jaslıkın ağa apalarımızın hürmetine. Jüp selim ber gelinşek, jüp selim ber gelinşek. Rahmet ne? Atın kim? Azizbek, Azatbek. Kelinşek sağan ırzaman şarşadım deyip aytpadın ısı Azatbek atlı ağaçtılap durgan kayınıne. Bir selim ver kelinşek, bir selim ver gelinşek. Baby shark, baby shark, baby shark. Kolay Azatbek, normal mi? Al yende hemme aytlım boğuldu mu? Eşkimde kokpa gine jok mu? Onda ak kokurek kayakta. Ben kalk koydum anamla onda itiler. Bayağılar onda dağı buladın et hazırlar. Atışsız da. Ayta böyle topaç koş. Ayta böyle cibir otkalar var şarda. Ahmet sizlerge. Hiç kim kalk koymadın mı? Kokpa gene yok mu? He bereket tabi. Yakşı kim bakıra bilmiş yok diyor. Onun şimdi ne? Au. Kelinşek sağan ır zaman şarşadım deyip aytpadın. Ha bana toy buladı degen son kim buladı arkayın aytıp bugün betaşar men de kumardan tarkadım. Men de senin kaydağın boldan bolsun sarpayım. Eğilip durup mağanda bir selim ber kelinşek, bir selim ber gelinşek. Hey rahmet. Sağan ne şakpay kaldı mı sonunda? Na tavart kimin arkasında tutsan sen hazır. Yılgız kimi kaldı onan konuşamam mağanın yer. Hoşçum be. Niye öz niye ırşı durganda hoşçum? Oldu mu? Al olay olsa kelinşektin yüzündeki ağzalıkta əsteğine tartayık. Kelinşektin yüzüne tüvelen deyip karayık deydi. Şimdi buna ağzalıkta kime veriyordu? Ben şimdi buna özüm yakmak koyan. Bayağı da adamı aytadı o özümde. Ağzalıkta apa özün ala koş ama bismillah deyip. Yo bismillahirrahmanirrahim özün əste al. Sonu buna... Be. Azatbek Allah'u kuşum ağaç bağaç men senge Allah'u sen şaman gözümden karat dursan go bundan ama koyayım hadi gündeyim al senge hey rahmet afa aldı onu ap koyadayız bu patsulu panagraması
Hey, rahmet. Yani bir yaşlı gönlümüz var mı? Fethiye versin. Buna kosulup atkan yaşlarda, kelgen mimarlarda buna acaba özünüz af koyun hafa. Bu da halise ne sıfırsa, buna Rabbim'den bizim elimizde dünya yüzünde tanıtatınday bir sportsmen olsun, ilimbaz olsun, profesörler dünyaya gelgende ne sıfırsa, orup af şahas Allah'a. Bu da halise. Bir yaşlı gönlümüz var mı? Yani bir fethiye versin. Келін болсаң инабатты, үлкендерді сыйлағатты, әулет деген имаратты, көргетесің сенеміз. Сен дайындайсың тамақ түйіп, қарамайсың қабақ түйіп, жүгіресің қалат кейіп, шым сағанда енеңіз. Келін ақсақан. Ал олай болса, қалай қане енді бір қолды жаяқ, келген яшылық өнің бір партиясын алайық. Ассаламу алейкум. Не отырым? Мархабат. Алла қабілесін, көп берсін, көптің берекетін берсін, несесін Алла жеткерсін. Мына жастарымыз бақытлы болсын, өсіп өнсін, түбі бір шақасы мың болсын, бақытлы дәулетлері несібелі болсын, шаңырағының алды болсын, амалық бола берсін, Алла хөкбір. Аумин, беріп отқан пәтерлер Алла дәргайында қабыл болсын. Рахмет. Ата, сау болас, саламатты болас. Ал олай болса, енді келінге рұқсат етейік. Жастар тойына таярлансын. Әзір жастар тойын бастаймыз, несі болса. Қадірлі меймандар, өзіңіз куәсі болғаныңыздай, міне бетежар сасы өтім жұмақланды. Ендігіне өт, әзір жастар той болмастан алдым. Келін сіздер үшін той болғаннан кейін сас-сәубет болу керек. Сас-сәубетке бір нәубетті берейік, оннан соң жастар тойын бастаймыз. Тойлар, тойлар боласын. Біздің нәубетті еліміздің халқымыздың сүйікті перзенті шұхрат медалы иесі Мақсет Қожасов береміз махаббат. Ассаламу алейкум, тойлар тойлар боласын. Көкірегімде қар суық төзім, қарқап еске сыймай тұр сезім. Қапта өзім, аруда өзім, көз алығым наз етер жаным. Ләмлеріңе тигенде кесам, тамағым бір күлге қосам, алаңғандай ғайбана қосам, қалбым күйіп от есер жаным, қалбым күйіп от есер жаным. Басылғанда нәзік қадемім, жыңжыры бар көңілім сәдебім. Сыйласығым бейбе әдебім, бұйқыш етіп қинайды жаным. Жәнде сенде арудым, нұр жамалым сүйдіп барыстым. Бостанына кеуіл бағындым, талас айны ақ етер жаным. Талас айны ақ етер жаным. Қадем тасласа, есер самал басқаша, келмей қасылы бойынша сағынтылды бір көзім. Асты қадем тасласа, есер самал басқаша, келмей қасылы бойынша сағынтылды бір көзім. Құбырында көптерек
махаббат жок сенден дарек азыгар сүйгөн жүрөк сагынды да бул күзөл суу боюнда көп терек хабар жок сенден дарек азыгар сүйгөн жүрөк сагынды да бул күзөл гүлөм гүлөм сен менин гүлөм сен сүйгөнүмдү сен неге билмейсиң о сен жүрөгүмдү сен сүйгөнүмдү сен неге сезбейсиң сен күлүмдеген жанарым сенсиз күндөр санадым күтүп жүрмүн хабарын сагынтып бул күзөл күлүмдеген жанарым сенсиз күндөр санадым күтүп жүрмүн хабарын сагынтып бул күзөл күлөм күлөм сен менин күлөм сен сүйгөнүмдү сен неге билмейсиң о сен күлөм күлөм сен жүрөгүмдү сен сүйгөнүмдү сен неге сезбейсиң о сен Gülüm, gülüm sen Şüyünümdü sen Gülüm, gülüm sen Şüyünümdü sen Sevgilimdü sen Nege siz biz o sen Gülüm, gülüm sen Benim gülüm sen Sevgilimdü sen Nege bilmeysin o sen Gülüm, gülüm sen Şüyünümdü sen Sevgilimdü sen Nege siz biz o sen Жана бир мартаба ассалому алейкум кадырлуу меймандар. Демек, тоюмуздун экинчи сериясын, ягъни жаслар тоюн баштоого уруксат этиңиз азизлер. Бүгүнкү осо тойханабыздын себепчилери болгон, ягъни бүгүнкү шахзадамыз Хамди Маликабыз. Биздин Нургали Хамди Жулдуздун жаслар тоюна кош келипсиздер. Ойбой, баягы экен го эле, эч ким өзгөрмөгөн. Қош келіпсігінің күрілдіген жабалақлар баяғылар болады, не дейін әзір? Қадірлі меймандар, той басында сілерден өтініш етемен. Енді өздеріңіз айтасыз қо, Алладан тіліп, ұл сорадық, мейірімлі Алла ұл берді, қыз берді. Соны ниет қылып тойын береміз, той бере маңсат емес. Бірақ со тойда, со тамадыға қоңырау өткенде, тойды жақсылап өткеру керек, той қызықлы болу керек. Ана YouTube-тан Қазақстанды көріп ке, Қазақстанда ортаға тамады шыққанда әмі сөйлеуді қойып, жеп отқан асын қойып, нәзірлерін ортаға қарады дейді. Қазақстанда тамады сөйлеп болса керек жерінде шапалақ ұрады, керек емес жерінде ұрмайды. Қазақстанда олда. Осы тойдың жақсы өту үшін 7 жастан 70 жасқа дейін үлесін қоса деген. Яғни викторияның ойынға әмі шыға деген. Олам Қазақстанда. Енді біздерде қандай? Біздерде міне мынандай. Тамады шыға ма? Тамады әкесімен қосып шыға ма? Ау, неге үйінің ішімен кемейді? Біздерге бәрібір. Өзіменен өзі уағыр, оғыр. Біреудің той үшін келіп отырмыз да. Басқа нәрсені бірақ проблема шешіп отырамыз бе ортада. Бізде де сондай. Там енді кеулеріңізге келмесін, ауыр болса да айтайық. Бізде де хақиқат бұл.
Тап бүгінгі тойдың иесі мына дастурхан жаймағанда аштына шата қалажақ той баса басаламыз да. Ха, олай қымай. Бүгінгі тойды бір қызықлы қылып өткеруге үлес қосайық. Бүгінгі тойының иесі сілерге сеніп, сайлап-сайлап сілерді шақырып қойды өзілер. Соның үшін қадірлі меймандар, мен сілерге сендім. Қазір сіздің қолырша балықларыңыз бенен төрде отқан жасылар болса, орламыздан тұрған халда, төмендегі төрдегі жасылар сілерге айтып отырмын, аналар іштен қартайған, сіз кім жасы кім болып кеттіңіз бе? Орламыздан тұрайық жасылар. Орламыздан тұрған халда бүгінгі бақытты жасыларды сіздің қол шапалақтарыңызбенен, яғни бүгінгі той себепшілері Нұрғали Жұлдызды қол шапалақтарыменен ортамызға мұрат етеміз. Маэстро, оу! Хей! Ха! Қане қыз жігіттер тойды бастайық, меймандарды бірге күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға шапалақ, ойын күлкіменен күтіп алайық, келін күйеулерді ортаға алып, ойын күлкіменен күтіп алайық. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Қанада көз алқызлар бар екен, көз алықта бір-бірінен бай екен. Қойқанада көз алқызлар бар екен. Жасыларды құрметіне қол шапалақтар! Мұнан жағдай жақсымыз қой. Қане кеттік, шапалақ, қатырра құй шапалақ! Құрры тұрмай біз қаны, олай қане шапалақ! Той болғай, елде болса той болғай! Рахмет. Сізге бір сұрау. Неге хәмі орламнан тұрып, келінге өткітіп алды деп ойлайсыз? Қуаныштан. Қуаныш? На, түркітті кепті қалдыр, қуанып тұрыпты, отырғалар мезінді қуанбай отырма. На, отырғалар қуанбай отырсын десілер. Біз шабалы ол қоямын! Рахмет. Қадірлі меймандар, енді орламызда отырып жайғасып алуыңызға рұқсат. Міннеттаршылық білдіреміз баршаңызға. Демек, бүгінгі кешемізді ашып беру үшін ортамызға біздің жасылығын ағаларымызды, құрметлі ата-аналарымызды атларын атап ортамызға мұрат етеміз. Мархамат, біздің жасыл көніміз, Қыдырбай ағамыз, Сафаргүл анаханымыз ортамызға келеміз. Біздің Марат ағамыз ортамызға келеміз. Марат аға, келін мархамат. Перхан анаханымыз ортамызға келеміз. Жұлдыздың ата-аналары Сағи ағымыз, Қазима анаханымыз ортамызға келеміз. Және де жасыл күндері болса, ортамызға келіп бір жақсы тілек білдіреміз. Мархамат. Yara, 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 yara
Фархат. Біз жасыл күндеріміз болса, айттырып жіберейік сіздерден өтініш. Қыдырбай ағамыз, Сафаргүл анахандарымыз, Марат ағамыз келеміз, мархабат. Перхан анахандарымыз келеміз. Біздің Құда ағамыз, Сағи ағамыз, Қазима анахандарымыз келеміз, мархабат. Банкет неде болса, айттырайық сіздерден өтініш. Ламыдан пардазыдан метайма, құмар көздеген көзләре yüzlardan etayma şirin söz degen yanıma parvana bak sen de avalama yanıma parvana bak sen de avalama cana Sevman de gelmedi, kıyaman de gelmedi, yanaman de gelmedi, oylasam kuanaman. Hayatım de gelmedi, bu ançım de gelmedi, dağrın ve baskenini, oylasam kuanaman. Cana labdan pardoshdan daiman qullar ko'zligim ko'zlari yuzlardan daiman shirin so'zligim cana Sensiz yürek benge gerekmez Sensiz mutlularım gerekmez Benge uzun böyle gerekmez Fakat şöyle dinlenir Sağışlarım varlar biraz Kalbim değdi sabır kıl biraz Üçleşken de senden iltimas Kettim deme kınalaman Afalar жоқарда бар ма жа? Атышқан афаларымыз келін енді сіздерден өтініш енді. Көзім жоңар, мені ойландырар сенің қарарың. Yatamda seni kuşakladım ben Şehirde yerine siyamadım ben Kızım şahatlar ana ana Bir huylanıza senin kar Yatamda seni kuşakladım ben Şehirde yerine siyamadım ben Siyamadım ben Ana ana ay Ana ana ay Günde günde kışında tutar tutar Келің махуат, алға шамыз. Ал олай болса, біздің жасыл көлдеріміз ортамызда қадірлі меймандар азығын тыныштықты сақлап, біргелікте бүгінгі бақытлы жастарға арналған, осы шаңыраққа арналған өздерінің ең жақсы тілектерін тыңдап басласақ әзілер. Келің жасыл көлдері, сөйтіп тұрып аламыз. Ассалауму алейкум және бір мәртебе қош келіпсіздер. Тойлар құтты мерек болсын. Демек, әзір осы келген меймандардан бір шеттен жасыл көл жас кіші қатара тұрып, бір жақсы тілектерімізді білдірейік. Қадірлі аласыз ба? Сәбит аласыз ба сіз? Аха. Осы жасыл көлден бастаймыз. Махаббат. Ассаламу алейкум, құрметті қонақтар, меймандар, қош келіпсіңдер. Мына күйеу баламыз бен қызымыздың тойына келіп отырсыңдар, бәріңізге рахмет. Қызымыз бақытты болсын, қосылғанымен қоса қарсын. Берекесі кең, дастарханы мол болсын, өмірлі шүбірлі болсын. Ата-анасының алдында екі жаққа да теңдей қызымыз етіп ойнап күліп жүре берсін. Ләйім бақытты болыңдар, әмменен осындай тойға жеткерсін. Қыздарымыз бақытты болсын. Денсаулықтары мықты болсын. Әмменен той бола берсін. Рахмет, ақсақал, рахмет.
болады. Келін, келін, ағалар, келе беріңе енді. Ауа, ауа, аз Марат ағамызға береміз. Алдынлар мына тілектенген шапала құратын еді, адамлар ақ көкірек еді ғой. Есіп латын зат қызған байдын еді ғой. Яқшы да. Келің, яқшы үлкен. Марат аға, келің, мархама, тойлар құтылу өрек болсын. Демек, бүгінгі осы ұлыңызға, келіңізге арналған бір жақсы тілегіңіз білдіресіз, мархама. Құрметті қонақтар, қош келіпсіз. Сонда балдарымыз, қыздарымыз, тойлары оң бола берсін, бәріңізге де үйленісті қуаныш болсын. Сонда барсақ жақсы ниетке барайық. Келіп атқандарыңызға бәріне рахмет. Сонда жастарымыз бақытты болсын. Сіз 5-6 оң шапалақ ұржы бересіз білді масыз. Рахмет, рахмет қалған меймалларым. Мұға түсін күнді, мұға түсін бейттіп, дауышы дауам әтеміз біздер. Ағаларымыз мархамат. Ағаларға бере берейін бе, болды ма? Мархамат. Ах, құрметті қонақтар. На бүгінгі беріп атқан тойларыңыз құтты болғай, жұғысты болғай. На сіңілім менен күйеу балам бақытты болғай, ата-анасының алдында, біздердің алдымызда аман болғай, со үлкен шаңырақ болғай, бақыт тілеймін. Бәріңіздің үйлеріңізде осындай жақсы күндерге тойларға барғай. Бақытты болыңдар. Рахмет. Келем сәлеп, алдыға шай, мархамат. Айта берсін бе, мархамат. Ассаламу алейкум, халайық, құда-құдағайлар, ағайын туыстар. Қош келіпсіздер, қадемдеріңе нұр жаусын. Мына екі жас бақытты болсын, өздерінен өніп өссін, үбірлі-шүбірлі болсын. Дастарқандары барлық уақытта жақсы ниетке, тойларға, қуаныштарға жайыла берсін. Екі жаққа теңдей қызметтері бұйырсын. Еліне елеулі, халқына қалаулы, бақытты жандардың бірі болсын. Бақытты болыңдар жандарым. Қатысушылар, мына құдағайдың қуанышын бөліп келісіп отырған, келіп отырған қонақтар сіздердің үйлеріңізде де той бола берсін. Мына сіңлім Жұлдыз бен Нуриктің құрып атқан мына отауы биік, терезесі берік болсын, өніп өссін. Әпке мен жиіздеме төрде отырған төрлер құтты болсын деймін өздеріне. Екі жас бақытты болсын. Рахмет. Қазақстаннан бүгінгі тойға арнайы келген мейманымызға рахмет. Бір қол шапалақ орып қояға. Күндір-күндір құй ойнатқан қазақ-лай, жыр тербеген жүректен жыр сазамын-лай. Мархамат. Ауа, ақым не қолай бермен, мен не қоларға беріп алайым, өзім айтам әнәші ма? Той басқарып жүрмен ғой үйтір. Не қолай, айта берім онда. Мархамат, әзір әділіне берім мен ояқта тілекті. Мархамат. Ау, құрметті қалайық, бүгінгі болатқан. Тойларымыз оң болсын, әнім мен келінім бақытты болсын, өрлі шүбірлі болсын. Әмі келі отқандар рахмет, тойлар қатын сайық. Ассаламу алейкум, той жәмәті алыстан жақыннан келген, ағайын туған, құда-құдағайлар, қадемлеріңіз құтлы болғай құдайым, не қуанышым бөлісуге келдіңіз. Екі жастың ұсы айтылып атқан тілектердің бәріне періштелер әумейін дегей. Әм менің үйлеріне барсақ ұсындай жақсы қуанышларым бөлісуге барғаймыз. Не Марат менің мұрындық балам, Гүлзира мұрындық қызым еді, арманы еді Гүлзира. Енді құдайым
енді қалған қызықтарын екі жақ теңдей көргей. Балаларым бақытлы болғайсылар. Өздеріңізден өсіп көніп, босағаңыз беккен болып, шаңарағыңыз бектен көрінетін шаңарақ бұғай құдайым. Міне сонша жақларда жүрсе де ауылға елге келіп, тойымызды берейік деп міне халыққа беріп отырсыздар. Со мен тілектеріне қосыла отырып, сіздерге бақыт тілейміз. Өздеріңізден өсіп көніп, екі жаққа құдайым қызметлеріңіз бұйырып, келсек жақсы қуанышларымыз бөлісуге келгенбіз. Елімізге тыншылық, амандық тілеймін. Осындай тойлар көп болсын. Хәммелерге денсаулық тілеймін. Рахмет, махаббат ашып келген алдыға. Құрметті тойшы қауым, міне бүгін баламыз Жұлдыз бенен Нұриктің қосылып отырған тойы құтты болсын, шаңырағы биік болсын, қызметлері теңінен екі жаққа бұйырсын. Міне құда-құдағайлар құрметті, шыққан төрлеріңіз құтты болсын, ортадағы алтын көпіріміз бекем болсын, дастырханыңыз бархамасында жақсы гүлдерді тойларда жайылсын, әрдайым осы жақсылықта аманшылықта көрсе берек, той жұғысты болсын бәріңізге, құтты болсын. Рахмет. Келеген дұқтағы, сондай қызды дүниеге келдірген анамызға тілекіне өтін берсек әйіздер. Шайырларымыз айтқан, жаралған саң мені жарату үшін, дүнияға тіршілік тарату үшін. Мен деп ұйқы көрмей таң ату үшін, дүнияға келген сен өзің анажан дейді. Мархамат, бір жақсы тілегіңізді біргелікте тыңдаймыз. Ассалаумалейкум, меймандар. Мына ұлым менен қызымның тойлары тойға ұласын. Мына алдында апалары, ағалары, жезделері, атасы аман болсын. Соның өніп өскен жақсы күндері, өздерінен өніп өскен күндерін бірге көре бергей. Мына ұлым менен қызым бақытты болсын. Мына апаларына рахмет. Той тойға ұласын. Рахмет, дұрыс жақпадақ, рахмет. Телефоннан түсіп алын. Нормал. Ой, кел, сестра, бір жақсы тілек білдіреміз. Ассалаумалейкум, баршаңызға. Тойларымыз құтты болсын, қош келдіңіздер. Құдалар, шыққан түрлеріңіз құтты болсын. Алтын көпірлеріңіз мықты болсын. Бір-бірімізге сыйласты болайық, сыйласып жүре берейік осылай. Барлықтарыңыздың үйінде той болсын. Інім мен келінім бақытты болсын. Рахмет, ажыбасына бір шапалы ғор. Рахмет, болды ма әмі? Кім сен, ақырансам ба? Ақыран ба? Көсіш? Мархамат. Құрметті қонақтар, міне Нұрик пенен Жұлдыздың бақытты той құтты болсын, үбірлі-шүбірлі болсын, атасының алдында, апасының алдында қызметтері бұйырсын. Барлығымыз осындай тойларға жеткерсін, жұғысты той болсын, ендігі жыл әлдей тойында көріскенше. Бақытты болсын. Рахмет. Ваша айтқан тілектер Алла дәрғайында қабыл болсын. Құрметті меймандар, міне қара, екі қатар торт тұту күннің мен ұрғанда гүрс-гүрс деген шапалақ болады. Ауа, сауғаларды айтамын әзір. Енді мен айтайын, бұл барыста құдағалесе, несіп болса баяқ тойға қайтамыз. Бара-бара газонларды аламыз арендаға. Қалеген жеді әркім қалеген заңыз деп отыра біретті, сөйтіп той бермесек мұна тұрсып болмайды. Құн неғамыз ресторанға шақырып, бір-бірімізді құрмет етіп, бір шапалақ ұрмасақ, ау бір шапалақ ұрағым ба сонша тілекке. Әй! Ассалама әлейкім, деймі және меймандар, тойымызға қош келіпсіз. Әу! Шапалақ болса ұрыңлар, тойлар тойға ұласқай, жастар бақытлы болғай, елімізде той болып, қаяқа, халқымыз аман болғай! Қайқыт бара тұрға, ана үшіңі. Үшін, мен жаңа бастап атпан көкім, тойды, апа! Қайдысыңе! Пайда шоу, қайт бет. Алды. Демек, міне біздің құда-құдағайлардың, біздің апаларымыздың сауға сәлемдері бар. Масе пошқа, ми пошқа, жүзік, мүзік, әмесі бар сүжерде. Әкелген сауға сәлемдері тапсырамыз, келінің бетіндегі фатасын ашып қойды ұмытпайық, ә? Тұт-тұт-тұт!
Астана, мархабат. Мына кудагыларыңыздын бес инисинин атынан, келиндердин атынан кичкене подаркаларыбыз бар эди. Калганы Алматыда калды, көтөрүп келе алмадым. Өздөр бөлөк чыгып жатса, сол кезде апарармыз. Жылдыз мен Нуриктин атынан өздөр келип, өздөр табыстар. Ал казыр берип жибергендерин уруксат болсо. Кане. Ойбойно. Рахмет. Балалар болса Алматыдан келген сауғаларды біздің мына апаларымыздың сауғалары міне. Біргелікте қабыл аламыз маэстро. Расул. Рахмет. Мына апам Алматыдан келген екен. Айтур свежий болып тұрсаң апа, таудың хауасы белгілі болып тұр сенден. Бірінші фотосын ашып бер апа, бірінші фотосын ашып қой. Апа, бірінші фотосын ашып берген. Алматының құрметі. Ей жаным, ей апам. Ой, ой, сіздер менің қашан қатынасады екен мен, ей. Алматыда бір ағайыным жоқ мен атам. Кім, не ойласып атсыз кім? Ана атап. Е? Е, мне қа, е, ана ажапасына бере берсін ба? О, камера! Камера! Біреуіңіз келің, мен жақта жүзіп берді ғой, құдай ай! Қане, менің бармағыма болады ау. Міне, мен жақта ана ажапасына бер. Рахмет. Қайта, мамасына абыратыны, Светжан тұрғанның ішінде, әй! Ол қаш! Қане, мамасына абыратын ал. Бізде де сондай алмақтың бермегі бар, бір табарды бір, екінші табарды алып қайтамыз сырас. Ай, рахмет. Ей жаным. Рахмет. Рахмет. Мына келінге өгіде бір зат берің бар, енді тау. Өз өзіңіз алдын еді. Ахамат, келінге өт құлықлаймыз, естелікке сөйліп кесеміз, әкелген сауа сәлемін қалсырамыз. Кеттік! Сен сұлу ханшайымсың, бұралған балғайынсың, армансың боз балаға, жаз деген ханзадаға. Жанымның жұлдызысың, бағымның бозбұлысың, шуағың таралғандай, сұлықтан жаралғандай. Кім жалаң аяқ жүр? Оған мощно, оған мощно, оған мощно. Ой-ой, мынау мошесін ай. Мен кейсім бейт беретін жағымад. Оған мощно, оған мощно. Апа, тұрды да байлап лайқаш. Жүмірі мұнымат. Қазан ауқат, ерсіз ба! Несі бар, ең қымбатлы жүрті бар. Қанағау бақтың несі бар, ең қымбатлы жүрті бар. Кеуленен бір ешу бар, күлкі деген мүлкі бар. Кеуленен бір ешу бар, күлкі деген мүлкі бар. Отығанды тұмарнай, шек көгенді қарекен. Отығанды тұмарнай, шек көгенді қарекен. Асманға жеткенде қарекен. Ақпанғасын асманға жеткенде қарекен. Күлмесі тыныш тұрмаға, күлмесі келмесі күсі. Күлмесі тыныш тұрмаған, күлмесі келмесі күсі. Кеуленен бір нұр
көңілінің бұл мұшынан түртіп тұрап күлкісін. Уахақасын аспанға жеткеледі қагеген. Уахақасын аспанға жеткеледі қагеген. Басқа қойларды сойып, қошқақларды дүгістіріп. Басқа қойларды сойып, қошқақларды дүгістіріп. Балуанларды көгістіріп, той береді қарекен. Балуанларды көгістіріп, той береді қарекен. Саған қара көздерімді қайтаман мен жаман мен, жаман мен. Маған қара күлгені бұнша ма бұнша, яман мей, яман мей. Саған қара сөздерімді айтаман мен, жанан мей, жанан мей. Маған қара күлгені бұнша ма бұнша, яман мей, яман мей. Жаным сенің көздерің күлгені күлген, жүрегімді майдала күлгені тілген. Ах сенің ұшқында күйгенім күйген, жанан мей, жанан мей. Жаным сенің көздерің күлгені күлген, жүрегімді майдала күлгені тілген. Ах сенің ұшқында күйгенім күйген, жанан мей. Hey, Janan, hey! Кеуілімде маған деген сөздерің сенің қалды ма, қалды ма? Мені-мені ойылып кішкене жүрегің жанды ма, жанды ма? Кеуілімде маған деген сөздерің сенің қалды ма, қалды ма? Мені-мені ойлап сенің кішкене жүрегің жанды ма, жанды ма? Жаным сенің көздерің күлгені күлген жүрегің. Мейманларымыз селге сөйлеген емендігін штур деп отқан Нұрғалидің бір жорасын мен қасыма келуін өтініш етеміз. Нұрғалидің бір жорасы тордегі бір жорасы келеміз мархабат. Нұрғалидің бір жорасы, ей! Ал Берман шақыр, яқшы Берман, Берман кел, әй, шампанский істеп атқан. Ау, я, ом, шампанский емес, Берман сөйлесіп алашақ мен, Берман кел. Ау, бірден, қайсыңыз, сіз ба? Сіз бе шампанский ашашақ? Ке, шампанский ашашақ шақырса, Берман? Берман кел, кім сен, әй? Мұналар ұлыма. Ке, ке, Нұрғалидің жүресің ба, ке, Берман? Ке. Ана, мейманда сөретленіп алыңыз сізлер. Аз оған дейін міне біздің Нұрғалидің жорасы. Ассаламу алейкум. Қош келіпсіз. Атыңыз кім болады? Азамат. Нұрғали, мен неше жылдан бастап жорасам? 9 жыл. 9 жыл болды ма? 20 жыл? Құдай ай, өзің нешеге шықтың? 26. 26? Онда не түкшенді? 26 жылдан бері, молодец. Енді жаңа күнің мен міне сен шампанский. Сол шампанскийді мен сізге өтініш етемін. Өзі 7-ге дейін санайық. Азамат, 7-ге дейін ашта румкаларға құй, кездік пе? Е? Ал демек, ханымлар мен мырзалар, бүгін Нұрғали менен жұлдыздың тойында, шампанскийде, VOVWW, Инсе, Азамат, шампанский ашу бойынша, 2022 жыл, Қарақалпақстан чемпионы, нәубетті, Азамат! Кетті, Азамат! Ау, екі ярым! Ау! Ашылатын түрі бар ма, Азамат? Үш! Аха, аха. Ана, балалар падерішкі беп күтте шапылақ бөттің, албырата бірмей бұғын.
Үйдің үш мен жауылып атыр, ой ой, мұнала бәрі кетті ғой. Әй, молодец. Ана жігіт жан мұн екен, бір шайға бет. Ромғыларға құямыз, келін кеудің қолларына береміз. Ортаға лента кезетін қарындасымыз кім? Келеміз қайшысы менен, кел. Лента кезетін қарындасымыз. Мен ұқ тұрмам нерде, мұнекі қыра. Ке, тұра отыр. Ал, демек қарындасымыз, атыңыз? Аниса. Көбілік, тақымақ бар ма? Айтағу. Ақ күлім ашылды, қызыл күлім шашылды, аға мене жешемнің бақытты тойы ашылды. Мақтан түшім етегім, саған бақыт жетен, бір сынтта оқытын достарына көпе. Дос қадырым білемін, бірге ойнап күлемін, менің алтын достарым аман болсын тілегім. Кәнде чеку, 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 сен кім қарым басы? Не қылды, бұғылас тұрыл айтып кетті ме? Так, нешеге Беске. Молодец. Үлкейгенде кім боласаң? Ха? Үлкейгенде кім боласаң? Аниса болам. Шака бол. Рахмет, Аниса. Дұрыс айтасаң. Мен кішкентай кезде бахадыр едім, үлкейген бахадыр болып қойдым. Демек, Аниса маған қара. Әзір бар ғой, ойнап барасаң яхшы? Құр бармай яхшы ма? Мощный музыка болады. Ал, кеттік. Оп! Папалям, папалям, синий трактор едет к нам. У него в прицепе кто-то песенку поет. А ну, малыш, давай, попробуй отгадай. Кто же песенку поет? На Матина mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Un partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire. Rahmet. Келін кеу бақытшарабынан аз ғана алып қойымыз, ондан соң біргелікті тортты кесеміз. Мархамат. Бәр гүлер ашылғанда ашық болдым жамалына. Суық күлер басланғанда кеттің қарамай сен артыңа. Сен менің бәрім сені сағындым. Мен сені сағындым, өзіңді сағындым. Қыз күні қақарын шашқанда сен мені ұмыттың, кеудімді соғыттың. Сен менің бәрім сені сағындым. Мен сені сағындым, өзіңді сағындым. Қыз күні қақарын шашқанда сен мені ұмыттың, кеудімді соғыттың. Бәрім сен қақарлы қызба, айланба. Келін кеу, қолыңыздағы тортларды бір-бірімізге жегіземіз. Өмірлеріңізді торттай мазалы өткей. Мархамат. Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең. Қазірге жолмен мені жүрмесең. Мені де мүлдем сен сүйбесең. Жаным ау сен, өзіңнің кім екеніңді білсең. Қазірге жолмен мені жүрмесең. Мені де мүлдем сен сүйбесең. Мархамат, келін кеу, енді өз орнымызда отыруыңызға рұқсат етеміз. Мархамат, Нұрғали Жұлдыз орныңызға отырамыз.
Демек, қадырлы меймандар, өздеріңіз куәсі болғаныңыздай бір жақсы тілектерменен бүгінгі жастардың ата-аналары, құрметлі Жасылкөлдің аға апаларымыз айтып болды. Қалған тілектерді орнымызға отырған алда айтамыз. Бүгін тойханамызда қызметте республикамыздың пайтақтымыздың ең алдыңғы студияларының бір Gold Cinema студия шегітлер қызметте жанларыңызға барып тілектеріңізді естеді. Әкелген сауға сәлемдеріңізді сазлы сәубеттің уақытында келін күйеуге тапсыруыңызды сұранамыз. Олай болса, тойханамыздағы және де сазлы сәубеттеріміз дауам етейік. Келген меймандар баршаңызды ортаға ойынға мұрат етеміз міне. Асларымыз тартылды, асларымыздан дәм тартқан болса, асқазаныңызға нагрузка болмасын. Ортаға шығып ойнап секіріп аламыз. Той болған соң ойын зауқы жарасады. Мархамат. Сіздер үшін сазлы сәубеттеріміз. Тойханамызға келген меймандарымызды құрметтейік. Мархамат. Қане ұшамыз. Қарап тұрсам Берші бөлмен оларының өмірден оқыма Сағырғандай сөзлерімді сұрап тұрсам Қазір заман өзгерді ме, я адамлар Өзгерге көз қағып саған сұрастырсам Көздеріне қарап тұрсам Сағынғандай сөзлерімді сұрап тұрсам Қазір заман өзгерді ме, я адамлар Өзгерге көз қағып саған сұрастырсам Әй, жанарым әй Мен де сені өзгелерге қиялмаймын Әй, жанарым әй Сенден бөлек өзгелерді сүйялмаймын Неге жақын келамайды көздеріміз Саған сыра ұнамайды сөздеріміз Өзгелерден айып таппа қызған шарым Жұмларымыз байлап тұрған өздеріміз Неге жақын келамайды көздеріміз Саған сыра ұнамайды сөздеріміз Өзгелерден айып таппа қызған шарым Жолларымыз байлап тұрған өздеріміз Әй, жанарым әй Мен де сені өзгелерге қиялмаймын Әй, жанарым әй Сенмен бөлек өзгелерді сүйялмаймын Өзгелерге қиялмаймын Әй, жанарым әй Сенмен бөлек өзгелерді сүйялмаймын Oh,
çok kıynadı canda. Kıynaganın aklımda aldı. Senin uşun bir kosuk şazayan. Sululumu kıynama akandı. Sınavların çok kıynadı canda. Kıynaganın aklımda aldı. Senin uşun bir kosuk şazayan. Sululumu kıynama akandı. Şanday şuluğum, benim suluğum, gözümün suluğum. Sulu suluğum, şanday şuluğum, benim suluğum, gözümün suluğum. Sulu suluğum, şanday şuluğum, benim suluğum. Gözümün suluğum, sulu suluğum. Şanday şuluğum, benim suluğum. Gözümün suluğum, sulu suluğum. Şanday şuluğum, benim suluğum. Gözümün suluğum, sulu suluğum. Şanday şuluğum, benim suluğum. Gözümün suluğum. Kulağımız varlık bayramımızdan şarabı nehir var. Ama kulağımız oynadığımız yaşamız her bir kızın renkleri yakamı. Bir kör üstlerimde bulma divanı. Yaş kumyam yesi bibi yöne. Bir gör izlerimde bulma divane. Hali yaş gönlüm yesi bibi yöne. Yengi neyde kızlar bulsa parvane. Yengi neyde kızlar bulsa parvane. Hilesi geç ağam yamane. Hilesi geç ağam yamane. Çikir çikir hileleri yakama. Kıkır kıkır gülüşleri yakama. Çikir çikir hileleri yakama. Her bir kızın darinleri yakama. Çekil hileleri yakama. Kıkır kıkır gülüşleri yakama. Çekil çekil hileleri yakama. Her bir kızın darinleri yakama. Çekil hileleri yakama. Kıkır kıkır gülüşleri yakama. Çekil çekil hileleri yakama. Her bir kızların darinleri yakama. Çekil çekil hileleri yakama. Gülüşleri yakama. Çekil çekil hileleri yakama. Her bir kızların darinleri yakama. Her bir kızların darinleri yakama. Varlık bayramımızın hürmetine var Fuat Kudaldağın yanımızın hürmetine. Yaman yaman sulu sulu oynağanın var. Buldum tamam şuradımda oylamadım. Ben seni kimim sen beni oylamadın. Ah yaman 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 ey.
yaman yaman Sulu sulu oynadanın var Buldum aman Yürüdümde oylamadım Ben seni temin Sen beni oylamadın Ah yaman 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 hey. Keder buldum şırak Yes koşumda aldım sen Kollarımda günler Ajrastırdı kimler Izlerimde kaldım ben Ah yaman yaman Solu solu oynadanım var Buldum tamam Şürekimde oylamadın Ben seni kimin Sen beni oylamadın Ah yaman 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 hey. Yaman Solu solu oynadanın var Buldum tamam Yürüdümde oylamadın Ben seni temin Sen beni oylamadın Ah yaman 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 hey. Nazımda koyup olar Mündetlerge saldın sen Ah yaman yaman Solu solu oynadanın var Buldum tamam Şürekimde oylamadın Ben seni temin Sen beni oylamadın Ah yaman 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 hey. Ah yaman yaman Solu solu oynadanın var Buldum tamam Şürekimde oylamadın Ben seni temin Sen beni oylamadın Ah yaman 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 hey. Шахардан Шымкент шахарға келін болып кеттің қалай Лейла бастадым менің бастады жаным шын бақытты еттің қалай Лейла Қараш шахардан Шымкент шахарға келін болып кеттің қалай Лейла бастадым менің бастады жаным шын бақытты еттің қалай Лейла Болған айдай тілдің ба, айдай келін болдың ба Басқа жанның басына бағы болып көндің ба Лейла Түсінбедім бұлайды, кеттің неге мұлайды Зыңсыз енді отырмын, мәжнің талға сұрайды Лейла Қараш шахардан, Шымкент шахарға Келін болып кеттің қалай Лейла Бастаным мәнім, басқаны жаным Шын бақытты еттің қалай Лейла Тойханадан қайттым мен Сен сол тойдан қайтқанша Шынар ауылды айттым мен Лейла Эх, қылықтым, қылықтым Жібін өздім, үміттім Ойда жоқта жаным ау Мені қалай ұмыттым Лейла Қараш шахардан Шымкент шахарға Келін болып кеттің қалай Лейла Басқаным мәнім, басқаны жаным Шын бақытты еттің ғой, Лейла
Sen turmuşka çıkan sen Aha Kıyıp darın Leyla Әнмен жанды емдемін, солай мәнді тербемін Қош бол Ләйлә амал жоқ, енді сені көрмемін Ләйлә Талас шахардан, Шымкент шахарға Келін болып кеттің алай Ләйлә Бастаным мәнім, басқаны жаным Шым бақытты еттің алай Ләйлә Талас шахардан, Шымкент шахарға Келін болып кеттің алай Ләйлә Бастаным мәнім, басқаны жаным Шым бақытты еттің алай Ләйлә Ауыма, сүйгенің ұмайса, кеуінің толмас
Aş olsun yürekler, aş olsun güller. Canlasın soğuklar, sayrasın güller. Aş olsun yürekler, aş olsun güller. Canlasın soğuklar, sayrasın güller. Sen değilsin belki yarın barına. Hınla beni baktın yeri ağabında. Kosuk haytılar, kosuk yazılar. Opalı bul sen sürgün yarına. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın güller. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın güller. Asmanda kuş solup konsam bağına. Şakırsan barayın senin canına. Lapılda kalmayın senin yolunda. Şülüsüm kolundan su bir yarına. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın diller. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın diller. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın diller. Aş olsun şirketler, aş olsun güller. Canlasın kosuklar, sayrasın diller. Sazlı şokundan çalın, devreli kirak alın ey. Sazlı şokundan çalın, keyfiyetini getirip rezgini şokran çalın. Keyfiyetini getirip rezgini şokran çalın. Aman aman oynalı, rezgi çalın oynalı. Aman aman oynalı, rezgi çalın oynalı. Oynamadan kalmasın şu devrede oynalı. Aha, toykalarımızda Salima, Rozefa, bayan apalarımızın adına dostlarımıza ulaşın bakalım. Son olan bu işe Salima, Roza, bayan apalarımızda. Hey! Şalındağın janaray, şürekimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir burulup karamay, mınkı bulup baraday. Ektin sügün jürekten obalay, obalay, obalay. Şalındağın baladay, şalındağın janaray. Şürekimde kettin jaralay, jaralay, jaralay. Bir burulup karamay, mınkı bulup baraday. Ektin sügün jürekten obalay, obalay, obalay. Tamaşa, bugün menin könül küyüm tamaşa. Tır boyuna senin biyin jarasa. Kel karındas, kel bileyik onaşa. Tamaşa, bugün menin könül küyüm tamaşa. Tır boyuna senin biyin jarasa. Kel karındas, kel bileyik onaşa. Oh,
Сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сабыр етсең шамалай, сыйлар едім сағалай, теңеуіңді қайдан табамай, табамай, табамай. Алға қонған нарадай, сені жүрмін жағалай, бақытыңды алсаң бағалай, бағалай, бағалай. Сауласын шамалай, сыйласа, кел қолдас, кел бейдің болғаша. Тамаша, өгіменің көмін күйін тамаша. Тұр бойында сенің бейін шараса, кел қандас, кел бейдің болғаша. Өгіменің көмін күйін тамаша. Рахмет, иналар енді өз орламызды отырып жайғас болса, светті көшіп жайғын қорқып алдық, адам азайып қатты тұғын. Орламызды отырып жайғас болса. Рахмет, ал енді біз ортамызға Құдағай ана ханымызды мұрат етеміз, сұлу шаш. Кім сіз бе, сұлу шаш келің ортамызға? Құдағай ана ханымыз қайықта бар ма? Жоқарды банкетінейді ма? Аналарымыз келеміз ортамызға, Құдағай қазын ана ханымыз ортамызға келеміз. Гүлге қонады көбелек, жамғыр шауады себелек. Гүлге қонады көбелек, жамғыр жауады себелеп. Жастық шақта ойнада күл, кейнен жүрме өкініп. Жастық шақта ойнада күл, кейнен жүрме өкініп. Қызым менің қызығым, құлым менің қуанышым. Қызым менің қызығым, құлым менің қуанышым. Келін алып қыз босатып, көрсем деймен қызығым. Демек, менің түсін. Болды ма? Енді орламызды отырып жайғас болай, қадірлі меймандар. Демек, құрметлі қонақлар, енді аз кем болса да әзіріміз ортаға қаратайық. Өз-өзіміз қаппыз қой. Өз-өзіміз қаппыз қой әзір міне. Тойдан кейін қара шай ішіп демалатындай болып отыр екенбіз әзір. Мен сіздерге екі ауыз, көбіміз екі ауыз нәрсе айтып өте жақпан. Той, ойын күлкі әлбетте жақсы. Бірақ біздердің бүгінгі жетуімізге себепші болған һәм бүгінгідей дәрежеде сіздерді меймандардың алдында төбемізді, яғни басымызды тік тұруымызға себепші болған әзір міне аналарымыз ортамызда. Бірі осы Нурик деп атыр, Нұрғалидің әжефасы ана орында ана болып, бүгін міне інімнің тойы деп ешкімнен кем қылмай пайтақтымыздағы ең алдыңғы ресторанның бірі Алтын Сарай ресторанды той беріп атыр. Әзізлер, көп сөзбаймыз. Өзі қазақ халқында сондай бір жақсы қосық бар. Анасы бар адамлар ешқашан қартаймайды деген. Анасы бар адамлар ешқашан қартаймайды. Бірақ о қосық, о қосық ертеректе жазылды. Ол уақытта мен сіздерге айтайын. Ол уақытта қазір инсаниятқа бәле болып тұрған телефон деген нәрсе жоқ еді. Ол уақытта интернет деген нәрсе күшті емес еді, жоқ еді. Ол уақытта адамларда инсап деген нәрсе күшті еді. Ұят деген нәрсе күшті еді ол уақытлар. Әзір не? Әзір телефон пайда болды. Біреу жәрдемге мұқтаж болса не қыламыз? Бірінші болып телефонға алуға асығамыз. Жәрдем беруге емес, телефонға сүруге асығамыз. Әзір кімдір жоғарға мінсе көре алмаймыз, қасымызды жүрсе түртіп қоймаймыз, пәсте болса күлеміз. Әзір ол қызы жақсы ата ана ешқашан қартаймайды. Демек, қадірлі меймандар, ата ананың қадірін перзентлі болғанда біледі екенбіз болған. Бір ата ана 10 перзентті бағуы мүмкін, 10 перзент болып бір ата ананы баға алмаймыз. Әмемізді мойнымызға қоюымыз керек. Баға алмаймыз, біз қолдан келмейді. Қолдан келмейді.
Себебі ұлды үйлендіргенше, қызды тұрмысқа шыққанша баға дегенсің. Тек ақылыңды өлгенше баға дегенсің. Ата-анаға ешқашан дем жоқ, дем жоқ. Тек жасылық уақытта жүрсеңіз жүріп қалғаныңыз, ондан соң тек минет, минет, минет. Қадірлі меймандар, әмеміңізде ата-анамыз алдымызда аман болсын, өмірлер ұзақ болсын. Бүгін міне осындай жастар өзінің осындай бақытты күнінде міне анамызға, һәм ана орнында болған, сондай міне туысқанына арналған өздерінің сауға сәлемі бар. Сіз қолдап-қуаттап тұрсаңыз, жастарымыз сауғасын тапсырса. Мархабат, шабала боламыз! Ақсу беріп келтірді қамалға, аяслатпай сені дауыл самалға. Бір қарап қойынды анам таманға, әлпеш демес ешкім сені анандай, әлпеш демес ешкім сені анандай. Ашқан сана өзі жіне жегізді, мүхірменін аппас түн емізді, тілін шыққан кезде ана дегізді, әлпеш демес ешкім сені анандай. Әлпеш демес ешкім сені анандай. Шапала құрып қойамыз, қолдап қатылап тұрамыз өздері. Бақтымызға аман болсын, мехрибаным анам бар. Ана мехрім мәсілі бұлақ, ақыл дойым данам бар. Жәнет оның аяқасы, иманы пәк табам бар. Менің үшін әзіз ұрсаң, алтын тажым анам бар. Жәнет оның аяқасы, иманы пәк табам бар. Менің үшін әзіз ұрсаң, алтын тажым анам бар. Ойнап күлсін, жайнап жүрсін, қадырданым анам бар. Өмір жасы жүзге толсын, алтын тажым анам бар. Ойнап күлсін, жайнап жүрсін, қадырданым анам бар. Рахмет, күніңмен қақта жүрсілер кім? Сөйді отыр беңіз қо. Әзір есіңізге түскенде хайран қап тұрмады. Рахмет, күніңмен құшақласуға болады. Бірақ әзір кеп құшақласы батыр. Гүл бермегенде құшақласпай қайт кетейін деп тұрмет. Қайтың бұлай шығын. Рахмет, сөйтке түсірді батыр. Мұна кім қақта фото көріп сөйтке түсі. Бағырма апа, әрсен айт. Кім бермен кел, сөйтке түс. Рахмет. Міне, рахмет, не туысқанына рахмет. Ау, о не? Ау, ау. Қаяқта тұрсын? Алдың фотограф болды ма деп, сен не тұрсын? Айтпайсыз ба сіздер қайтамын? Не қабылай бай тұрсын? Сеге бәрбірі түссе болды, е? Аха, әне-әне, туысқан. Туысқан деп, мына қазақларда бір-бірін бауыр дейді ғой міне? Бауырым дейді. Не үшін бауырым дейді? Себебі, инсанның дейді, әмі органы бір-біріне түсуі мүмкін, бауыр. Тек туысқаннан туысқанға түсе дегенде. Соның үшін бауыр үстінде бауырлар аман болсын. Туысқандар, туысқандар, алыс кетіп ағалы сұлпандар. Туысқандар, туысқандар, жақын жүріп жақынды ұмытпандар. Туысқандар, туысқандар, жылтыраған жалғанғы қызықпандар. Жаурағанда жанымды жылытқандар. Рахмет. Және сіздің сөз бе? Давай, давай. Кім фотограф қара? Кім осы түсшіш үні сөйтен бұл? Мен маң қарайым, сай тұр! Бар, шақыр батыр, бір өзсіп. Рахмет, болдық ма енді? Келінге орламызға барайық. Рахмет.
Ха-ха. Мына сүрткө түшкөн эмне? Мен кийимин жырып кетейин деп турсаңбыз. Кандайш. Рахмет, келинге орнамызга орамыз, саламат боласыңар. Демек меймандар енді ортамызда бір той елен той иелері тарапынан даярланған аз кем сауға сәлем бар. Хәзір ақша беріп отпа? Хәзір ортамызда бір викториналы ойын болсын. Келін хаял қыздармен өткерек. Хаял қыздар бар ма ортаға келесің? Жастан қалмаймыз, келе береміз. Ну ғой. Хаял қыздар. Ba fana shiki, apa matunda shiki, aguni shiki, azulani shiki, umungushu shiki, autantiki shiki, entunga kacho shiki. Жас таңламаймыз, любой хаял қыздар келеміз, афа болсын, ажафа болсын. Келем ме, шығатылар бар ма, кеп тұрай қауымына, бір өзі ме? Жанарым бар, әй, қыздардан! Жанымды шоқтай қарып сұлуатып, Алматы! Дегенімде жаным тағы таппай қалып, нанай. Жүрек таңда сен мәнінде. Еркен бірден мені күлмайсып жүргендері Қоңыр аудай сылдар ағып еркелікпен күлгендері нанамей Әй, мен ешкімді секірді жақым есіпен ғой, кім барынақ? Екеу болғаны ма? Адамды ятқа қалдырдыңыз ғой? Ай, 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 девушки, танцуй, давай, девушки, шинанай, шинанай, девушки, кайф, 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 души, кайфовать хочу, сан-сан, сонни, роза, ты моя глюка. Әй, мына қыз не қылдейді? Ке-ке-ке, кім? Ашпа, келе берің ашпа, айтмау жас таңламай ма? Сен шықпайсан ба? Шаппатта өп, қай қабаратсаң? Но кімнің бұл паши? Тойға кола ашу үшін білікті, кола ашу үшін. Не ма дейм? Так, нешеу болды? Үшеу? Алтау, жетеу. Боғаны ма, басқа ешкім шықпай ма? Жамына жап жас қызлардың шық кет баратқанына қарасың о? Шыға берсін, о, шыға берсін, ма, кет тұра берің, ап. Жашпа, тұра берің, тұра берің, сөйті тұрым. Шығас ба сіз? Оғау. Төрт. Аш, төрт, сегіз. Болды ма, ешкімді өп көгене жоқ па? Кек. Ал, демек, олар болса мені, хаял қызларымыздан дедік, келесі бе? Шыға жас бәсілер? Тез-тез-тез, келеміз, Мархамат, келеміз. Хаял қызлар мен өткерек бүгінгі тойханада. Хаял қызлар сәл. Маған қызығы мен сал, маған келе берсін, мен нешеу сан-санамаймын ал. Болды ма? Кел, ашпа, кел. Кел, мұна ашпам қосайын, сөмінің болды. Ал, мені, хаял қызларды шақырдық. Хаял қыздарды көп-көп шақырдық, енді әммесіне подарғы бермеймен, бастан-бастап айтып алайын. Кім белсене қатынасса, соған береміз. Неше болғы үш? 6, 9, 12, 13. Маған қараң, бірінші ойын, кім тез шығады деген ойын. Яғни, әзір 13 адам маған қараң. Сары шаш. Ой, қаты бір бермеймін, не қақыра. Әзір бұлай қыламыз, 10-ға дейін санаймыз. Оңға дейін санаймыз ашпа. Оғаны 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Қасыңызға барып мен бір десем, сіз ізін айтасыз. Екі деп. Яқшы ма? Мәселен, мен сіздің қасыңызға барып, бір десем, сіз орысшалап дұба деп ізін айтыңыз керекті. Мен орысша айтсам сен қарғалпақша, мен қарғалпақша айтсам сен орысша айтасаң. Келістік па? Ал аңсат. Біріншісі аңсат. Сөйтен бастайын ба не? Неқтен бастайын ба? Оң қапталдан бастайын ба? Яш, мені, оң қапталдан. Ал, олай болса, сізден бастай дегеніміз, ең кейін шығып өтін ашпым. Сағат ба? Мен, бермен кеп тұр. Телефон бер, тұр. Так, онам, неқтан бастайымыз алы. Я, біз, сімілі, алтайын сіз қо. Мен орысша, сіз қарғалпақша. Мен қарғалпақша, сіз орысша. Ізін айтасыз. Кеттік, сем! Васем. Но мен түсіп тұрған жоқ ба дедім, нағыра? Сен деймін де? Ен мен орысша айтсам, сіз қарғалпақша айтасыз. Мен қарғалпақша айтсам, сіз орысша айтасыз. Ашыма, мінақтан бастайын, енді мінақты көрейін. Давайте, пожалуйста. Кеттік, сізге. Три! Адин. Арман қомырыңыз ұяға қонсын.
Три каякта, один каякта деймен да. Ай. Соқом нам, түсінбей тұр ғой мынау. Мен три десем один дейді, мен нерма деп тұр да. Мынаңғы тауыр екен ғой, сен десем өзім деп тұрған. Мынақтан бастаймын. Три десем один деп мен нерма деп. Кеттік сізден бастаймын, сіз түсіндіңіз енді, аш па? Кеттік, аш па? Пять. Алты. Молодец. Два. Үш. Молодец. Үш. Четыре. Молодец. Жеті. Три. Помоги мне. Помоги мне. Сен нан қасына барып тұрасың ба дедім? Сен ұя, сен мен ау? Ұяға, ау, мұна қой, мұналар құлағы еспейді ме қоғынан? А сен мұнан қасына барып тұра бер кім? Три деге пере деге мұна. Мұна, мұна қытты болы берсін. Кеттік. Яқ, екі демен. Екі, два демеймен бе, два. Екі, два. Кеттік сізге. Кеттік. Бір, екі, үш. Сегіз. Девит. Айтпай тұр, тыныш тұр. Қапталдалары қосылмаң. Ашпа, аңсаты. Үш. Четыре. Молодец. Сем. Сегіз. Сегіз ба? Сізге кетті. Ал аңсат. Аузыңды ал деймін, қолыңды ал. Шест. Жеті. Молодец. Тоғыз. Он. Он екен білемен мен, да? Өзің тұста. Қайттан саған. Кеттің. Два. Три. Не істесем екен, не істесем екен, кешірсем бекен, кешпесем бекен. Өзің біліп кете бер. Тоқта, бірінші ау. Адам азайтып алайын ау. Кетті. Сізге. Төрт. Пет. Молодец. Пет. Алты. О, міне, Алматы бар ғой, міне. Нормально. Один. Екі. Молодец. Три. Четыре. А. Төрт екен біліп тұрман, соны айтпайшы енді. Кеттік сізге. Құдай ай, үстіне жақсы болып кетті ғой, алла әумин. Кеттік ал. Бастық сізге. Алты. Жеті. Сен. Танисың ба мынаны? Қасына шақырбашы. Қасына шақырып ал, әссен, Берман келді ба айтын аған. Берман келді қасыма. Баш. Нирмати, бір емес, екі емес. Орныңа бар. Бір емес, екі мәрте шанс бердім. Отыр орныңды әлтімас. Араласпа мына жаққа. Отыр. Қалғанлар дауам етеміз. Нешеу? Үш, төрт, сегіз. Ал, енді шанс жоқ, болды. Кім? Білмей қалып кете береді. Кеттік па? Кеттік. Адин. Два, екі. Я, шыдап кеттік. Три. Үш. Тұр. Бір шанс бердім яш, бір шанс. Кетті, қасында айтпай тұр сен. Айтсан шықпа шығарып жібереме, тыш тұр, маған қара. Өзің ұста. Кеттік. Ойсым. Тоғыз. Молодец. Сегіз. Тоғыз. Жат, сай, палатаңа! Бар, қаяқтан, бар. Отыр бар орынға. Нер, матип. Сен бағанағыдай тірей деп тұрмаш, әлтімас маған ішімі. Көтір алмаймын енді сен тіреймді. Кек, маған қара, кеттік. Болды, түш. Төрт. Пет. Молодец. Адин. Екі. Молодец. Пет. Алты. Молодец. Бір. Два. Молодец. Сегіз. Восем. Аппақ көйлек аппақ, әдемі шапшан жүреді. Ақ көйлек кигенге бір айыратын шығар деп тұрсам екеуіңізді. Алматы сізге аңсаты. Үш. Восем. Тоғыз. Молодец. Тоғыз. Девит. Әсі. Құдаша, ке. Бір шанс деп отырмын. Алматыдан енді ұят болады. Сізге аңсат. Ешіме бағана келінің қаптанын тұрдың ғой, сонша ең кейдің маған. Кеттік. Бес. Шес. Отыр тыныш. Ана айтып қойды қайттан. Сем. Сегіз. Не қылдың кім? Сөз. Үш. Шетер. Болды, яш, қалды. Маған қараң енді үшу. Неше болды, неде? Төрт. Сегіз, тоғыз адам қалдық па? Сегіз, тоғыз адам. Так, қандай класта оқыдың? Қарақалпақ, қазақ, өзбек? Қазақ класс. Неше әріп бар алфавитінде? 42. Сөйледім, көп екен, иә? Қайсы класта оқыдыңыз? Қандай? Қарақалпақ, неше әріп бар? 36. 36? Неше әріп? Қайсы класс? Қарақалпақ. Неше әріп бар? 33. Сен не біле кем-кемді азайтып баратсаң ғой? Неше әріп? Мен оқыған уақытта 32 еді ғой.
Сен оқалықты 32 меді, жеп жеңді қолды кеңді? Ашпасыз Кирилский? Орысқас. На русским сорға дейін? 33 букв. 33? А, спасибо. Қандай? Сіздің оқты неше әріп еді? 41. 41 еді, дұрыс. Сіздің? Қарақалпақ. Неше әріп? Білмеймін. Мәңгілі айтады ма? Ұялмайды ма? Білмеймін. Сіз қазақ класса оқыдыңыз ба? Қарақалпақ класса оқыдыңыз ба? Сіздің уақытта неше? 41. 41. Ал сізі? Қарақалпақ класта 32, аз 34 болды. Аз 34 болды, ә? Маңыран, 41-ге ойнаймыз. 41-ге ойнаймыз. Қазір музыка болады. Нерде неше? Жаңа 8-9 адамбыз да. Музыка болады, музыкаға ойнаймыз. Музыкаға ойнаймыз. 41 әріп болады. 41. Сол 41 әріпті музыка тоқтайды. Артыңызда сөз шықты десе, уайымдамаң, өзім әкеп қоям. А деген әріпті айтсам, музыка тоқтайды. Аға тесілі нәрсені мен стол ішінде әкел. Бол. Абаңсат. Абаңсат. Ең аңсат сілердің ойын. Алдыға шық, алдыға, алдыға. Алдыға шық. Ал, маэстро, жібер кеттік музыканы. Неге болды өнчәліме, күлі бәрме күтір-күтір Қақта болды көрмәдіме, жағым сәне барың әшкір Неге болды өнчәліме, күлі бәрме күтір-күтір Қақара қасын, маңа-маңа басын, алдима деп ойлама, әлі-әлі қасын Буква Б! Б, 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 Б. Буква Б. Агент Сабаки. Б, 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 Б. Б, Б, Утур. Утур вас. Б, Б. Б, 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 Б. Сидите, пожалуйста. Б, Б, Алматы, сиди. Ага, Б. Ага, ага. Сонда, ну. Не, ну, Б, дезе. Бальма, давай, там, смотри, голдим, жена. Не, ну, сонда. Покажи, как тебе еды. Так, Б, банан, Б, беличи, Б, баклашка, баурсак, баклашка, баурсак. Но не, еще раз, что-то, но не. Болгарский, гулю по ванникам, адам же имени, мы баурсак, аж пьем, рахмет. Я не знаю, ну, хаха, помой себе. Мангаран, если тебе бросил время, тапсан с подарки время. Я шмар? Дакат, сорау, есть кем это пасан? Нил дарьясында, Нил дарьясында, неше түрлі крокодил бар. Қайдан білейм мен ол? Көрбік білмеймін. Білмеймін? Неше түрлі? Вариант сұрап көрем. Нил дариясында неше түрлі крокодил? Үш түрлі, е? Әлі үш түрлі деп атыр. Сіз неше түрлі дейсіз? Бірін. Маңыран. Білмесеңіз айтайын. Нилда болсын, тап аралда ма, каспийде ме, екі түрлі крокодил болады. Біреуі нашар, біреуі еркек болғаны ғой. Орнымыздан тұрамыз, затыларды орнына апарамыз. Кеттік майысты жүр. Қалмасында бүлдірген керіптірсім жесінде 18 бен 25 қайтта келіпсінде Қалмасында бүлдірген керіптірсім жесінде Буква ұррр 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 отырмал, отырмал ұррр Сестра, я вообще не знаю, что это, румка? Румка? Мынау мен жеспесіле? Сіздер мынау мен жеспе, румка мені? Құдай ай, мынау, міне румка, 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 румка. Редиски, қартында тұрай мынау. Қышылық оқты. Мынау сіздердің уақытыңыз қатты денсаулығыңыз шүл болған екен. Өзі бокал деп айтты, және румка деп әкеп тұрды. Сізге де бір сұрам. Ешкім айтпасын. 90-ға шыққан кемпірде не болмайды? 90-ға шыққан кемпірде не болмайды? Тіс? Ене болмайды, ене. Где каналом сыты, там, где всегда мороз, труп со спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, подо льдом моря, трутся обоз медведи, вертится земля. Буква О! Во!
Vay vay, ana ak kokurak ay kunumun amaysam da. Boldu boldu, niye ettirin, niye ettirin? Kim kunumun biri koysam oduk apamdan. O, oramal, o, oramal. Orungül. Orungül, atınız? Orungül. Ne onur koydu? Orungül emaysam lan at, soku. Kanan tebirmen. Ne onur koydu? Uyutmaydı. Uyutmaydı, ben deydi o arası. Orungül mü, toş ne atın? Sizin oramal, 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 aha. Üyde kap koydum ha, yedi gire tok tok, akil aşma kim? Hey, orungül, orungül, karamaydan gördün bu orungül de battın. Kudan ya, yapıyordunuz ha. Maestro, jiver gittik, musika. Kara göz gelmedi. Buqva ye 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 tangalar saçlarda şovla yaşlı gülük yaşlı gülük sime kaldın ya ya teng oturgan jusun mana bun elip oturdu go sen uşuna geldin go dem o yerik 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 çıkıp jaqsı bolan eken ke qur ketpen sağan ansat sorau bere men aşma özlerinizge say avansat sorau diqqat sorau jaqsılap tıngla jawabı anıq. Так, dünyadaki en bağıtlı kus. Dünyadaki en bağıtlı kus. Bağıra verme. Koraz. Koraz, bağıra verme, yet doğadın. Koraz ne için bağıtlı? Katını köp. Katını köp? Katını köp. Kaysa adam moğumu batır deysen. Bir katının özü mınadan jettip tuğu. Yeneş şok, yeneş şok. Kota, ömen gel. Ömen gel, köp kama. Мына аз өзі көп орында көріп сізге ал қалғандар кеттік. Мой сүрешер қалғандар бас. Ей, ей, оу! Ауызды енді ачылек. Ара қатырлардың яра етішмек тілек. Ара қатырлардың ауызды енді ачылек. Ара қатырлардың яра етішмек тілек. Ара қатырлардың іш көңілі бір болса. Ара қатырлардың Sauçı deyene gerek. Sauçı deyene gerek. Karına çilir. Bu kuva A. Ой, ой, Алматы! Алматы, прости меня, Алматы! Так, молодец, Алма, Алма! Арах көтер бәк екен. Арах там, Алма! Көзің тоймай деген төрт ойласаң ғой сен, ойша ма не? Алматы, прости ты, келің мына жаққа. Аха, сіз Қарақалпақ класта оқыдым дедіңіз, иә? Аха, сізге әзір Қазақстанда неше жылдан бері тұрсыз? 22 жыл болады. 22 жыл болса маған қараң. Сізге қазақша сұрау беремін. Тыңдаң. Қазақларда қазанды қазан дейді екен. Орыстарда не дейді? Қазан дейді. Жақсылап ойлан. 22 жыл Алматыда құрша жүрмеген шығарсың. Қазанды қазан дейді. Орыстарда не дейді? Кастрюль пастрюль емес енді Алматыдан келгеніңіз құрметіне мен сізге сауға беремін маған қараң. Әй яхшы ау маған қараң. Алматы қазақтарда қазанды қазан десе орыстарда октябрь дейді ғой. Октябрь дейді ғой енді айдың аты ғой. Қалғалар дауам етеміз. Кеттік марқабат. Шаршама тек шаршама. Аяқ қолың талса да. Жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Шаршамай шаршамай. Аяқ қолың талса да. Жолқынып бір билейік шаң шығарып ортада. Буква Ж. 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 Сидите. Вах, вах, вах. Күнің менен қара көйлек қатты. Ой, ол шөптің бәрін езіңіз беден ешіп кетті ғой. Ж. Жапырақ, жапырақ, жапырақ. Молодец. Мынау кімдікі мынау шырағым ау? Жемпір емес қой мынау? Жемпір емес қой мәселе. Жакет, да, жакет. Так, сізге келін бір сұрау беремін. Аңсат сұрау. Так, пышықтың баласы дүнияға келсе, 5 күннен кейін көзі ашылады екен.
иттің баласының көзі 10 күнде ашылады дейді. Адамның баласының көзі қашан ашылады? Сол уақытта ашылады. Сол уақытта ашылады дейді. Яқ, қашан ашылады? Адамның баласының көзі қашан ашылады? Е? Ішінде кезде дейің сома? Ішінің бәрін көрші қама сонда? Туылғанда емес, апа. Адамның баласының көзі. Басына іс түскенде, білмедің ау. Сонда да күнімен жақсы қатынастың. Өзіне ашкиді анықташ. Қақтан кетіп қалдай болсаң миыңе, е? Маған қараң, адамның баласының көзі үйленгеннен кейін ашылады. Сіз сұра. Ал сізге рахмет. Қане үшеуміз ба? Кеттік маэстро, последний шоу. Жүр. Оп! Буква У, қарақалпақша У. Эй. Эй, қарақалпақша У деп атырман саған, эй. Ал керек болса, ал. Ту. Так, а мынау не қылжақ мынау? А мынау? Кейін алдына отыратылар пайда болды ғой мына жерде. Өре жақ, так, О. Өрім. Өлім деген несі маған қарап? Өрім десе, ау. О. Өрік. Ана өрік па қазақша? Мен қарақалпақша деп атырмын да саған негізді. Мына өсімлік мына жақта кетіп тұрды да, әбене дей. Давай, аш, давай. Я болды, мен саған шанс беремін, мен саған. Бір сұрау беремін, аңсат. Я қиын, өзің таңла. Аңсат қиын. Аңсат? Аңсатын беремін. Болды, аңсат сұрау сізге. Ең аңсаты. Жақсылап қара. Атың? Жайна. Жайна, шабала құрамыз. Жайна, рахмет, өзің атыңды ұмытпай жүрсең, рахмет, мархамат. Ал, екеумізге, болды екеуміз, не қашамыз. Келің, мархамат, ал, көріп тұрғаныңызда екеуі, бірінші екінші орынға таласады әзір. Маңғыраң, келінің аты Ж, Жұлдыз, балаңың аты Н, Нұрғали. Мен сізге не сұрау берсем, надан жауап бересіз. На деген әріпке. Сіз Ж деген әріпке жауап бересіз. Мәселен, сіздің атыңыз? Баян. Құдай-ау, мынау жаңа түсіндірдің ғой. Жадыра. Жадыра, сөйтесе, атың? Нурик. Нұржан. Сөйтіп айтса, қош кім? Нурик деген бір түрлі болып кеттім ғой, күнімен кіммен ойнап жүрмін деп. Нурик, кім не еді? Нұржамал ма еді? Нұржамал, Жадыра, маған қара. Нурик, қаяқтан келдің? Нүкістен. Жадыра, қаяқтан келдің? Қожелі. Жабыдан келдің. Сөйтіп айтса, жыда айтса. Нерма деп, Қожелі деп, нерма дейсің. Так, Нүкістен кімменен келдің? Кім менен келдің Нүкістен? Нұрсұлумен әттеш отырсен. Жамбылдан кім менен келдің? Жамбыл менен жанымен келдім. Жанымен келдің дейді? Молодец, жанымен келген. Так, күнің менен тойханада қандай ауқат жедіңіз? Нарын. Нарын беріп отпа? Қандай ауқат жедің? Жүгер көртік же. О, жүгер көртік, молодец, ұмытпа соны. Так, не іштің? Напитка. Сен не іштің? Жапырақты салаттар жеді. Әй, іштің деп атырман, іштің. Оны ішпейсен ғой, не іштің? Жайқон суын іштім. Жайқон суын іштім? Ой, ала баршыға жайқонның суы. Так, маңғара, жақсылап қара. Бүгінгі тойған неше сом жазылдың? Неше сом жазылдың? Нөл сом. Ақырына де жүргенде қара және түк жазылмаған. Неше сом жазылдың? 100 миллион. Шақабу. Free drinks in the house.
Мен асырап алмайсам ба? 100 миллионлар мен қатынасын біледі мен. 100 миллион это. Қара. Так, бүгінгі жасларға тілегіңіз. Ала, ныдан болады та енді. Бүгінгі жасларға тілегің ны? Арман өзің. Нұрлы болсын. Нұрлы болсын, аха. Бүгінгі жасларға тілегің жы? Жастар бақытты болсын, жапырақтары жайылсын. Мына қуды ғой шырағым ау, иә? Мен 100 миллион жазылғаннан кейін қалегенді айтамын деп тұрды да. 100 миллион жазылғаннан кейін қалегенін айтамын анам мынау дейді. Ал екеуіне шапалақ ұрып қояйық. Абегі. I knew that I wouldn't. 100 миллион жазылған ашпам. Ста, нөл сөм жазылып сенен. Рахмет. Міне, рахмет. Қожелден келдім дейді және 100 мыңға. Ал енді, қадірлі меймандар. Бүгінгі тойханадан міне аз кем болса да сауға сәлем. Енді қазір келін күйеуге нәубетті бермесін алдын. Бір жастарға бір шапалақ бар ма бір? Әмі бір ұрақ шапалақ бір. Әй, мына төрдегілер ұйықлап жатыр олар. Не қылса да ой болсын дегендей. Олай болса бүгінгі қазір бақытлы жастарды ортамызға мұрат етсек, мына қызметте жүрген жігіттер мына ана затылар бар ма? Тайым ба екен? Сөз аты бар ма? Әй, тайым ба? Әй. Демек бүгінгі той себепшілерін ортамызға марат етеміз. Мархамат Нұрғали Жұлдыз ортамызға келеміз. Той бүгін, той бүгін, бақытлы күніміз бүгін. Біз бүгін бақытта жайнаймыз бүгін. Біз бүгін сені сүйемен, сен деп жүремен, сен деп жүремен, сен деп жүремен. Махаббаттың құдіреті әлдиле, екі жастың табыстырған жүрегім. Жастық жауын арсылар манағын ие, бақыт сыйлап ұсын бүкті гүлдерім. Қой үстінде тәтті күнде, тәтті күнде, жашы байла шат күлімде, шат күлімде. Ән салайық, би билейік, би билейік, жарықтасын шаттығынде, шаттығынде. Бірге таны болашаққа өмірге, тіпті бүгін ортамызға отауы. Қуаныш пен шаттық орнап көмірге, тойламаққа келді бүгін көп қауы. Той үстінде тәтті күнде, тәтті күнде, жас жұбайлар шат күлімдер, шат күлімдер. Ән салайық бейбейлер. Рахмет. Демек, қадірлі меймандар олай болса, бүгінгі бақытлы жастарымыз келген меймандарға осындай өшәрет берген туған туысқанларға дос яраларына міннеттаршылық тілектерін білдірсе, әлбетте бүгінгі тілекті бірінші нәубетте Нұрғалиден естеміз. Мархамат. Рахмет. Мархамат. Алло. Бір. Ассалаумалейкум. Ағайын, ағайын туыс. Жара жекжат, бауыр ағайлар, мен сыйлап келіп атқан, осындай мен қуаншылы күніме келіп атқаныңызға, баршаңызға мыңда бір рахмет айтамын. Әмменің үйінде осындай той мереке қуаншылы күндер көп болсын. Не қылдым? Не қылдымыз? Барсақ кесек әмменің үйінде осындай тойлы қуаншылыға барып білейік. Рахмет. Рахмет. Мархамат олай болса, сізден де бір жақсы тілегіңізді естеміз. Келген қонақтар, барлықтарыңызға рахмет. Бірінші, мамам, папама, ата енеме рахмет айтамын. Шапалақты ұрып жіберсеңіз жақсы болады. Рахмет. Енді сіз Нұрғали сәл армалы тұрасыз, қыздар келін, келін сәл армалы барамыз. Әм әзір мен үш дегенде келін гүлді лақтырады. Кім қақшы баса, құда қалесен несіп қылса, сондай мейірім шапаатлы қыздардың арманында іш бейтін, шек бейтін, ауа тек үйім дейтін. Бір өмірлік жолдасты гүлді маған бер. Маған бет тұр, бірінші қане сәл бермала тұр, ау, мынау ойтып лақтыра бермейді жер жүлі, болды. Су, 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 су,
дуалап беринчи нөксүстөн Казакстан болсун, Россия болсун. Ал мен дуалап келдим мына аны. Үч кайсы такта көбүргө кетин? Бирөөңүз такта көбүргө барат экенсиз. А, үч күн инсан эмен келин. Бир, эки, хам, үч. Ай-ай-ай-ай, девушка. Оң болсун эй. Молодец. Кит каптыр, эн каштыр. Азамат, ау. Нургали? О, бүнүн көзү ау. Мунун толмай алмамдан. Кээ бир мал баласын үстөп мас туттурго. Бүгүнкү бактылуу жаштардын өзүмдүн атымдан Алтын Сарай рестораны жамааты атынан, Gold Cinema студия жигитлеринин атынан жана бир мартебе чын жүрөктөн куттуктайбыз. Лайым Шаңарагыңыз беккен болсун. Дүйнөгө алфамыстай гүлбаршындай айбатлы батыр кызларды, батыр улларды дүйнөгө келтирүүнү эсеп кылгай дейбиз. Энди аха, аха. Рахмет. Рахмет. Болду, ким барсан эх, болду ғой, шуда бир гүл дүйнө кылды. Маңгыра. Нургали, Нурик, саң сурау. Бул дүйнөдө хамме өзүнүн өмүрлүк жолдосун кайсы түр бир нерсе менен эркелетет да? Мисалы, бирөө куяшым дейди. Бирөө бир нерсеге теңейт да, менин айелим дейди, аспандагы ай деп теңейт. Бирөө бир жана бир затым дейди, теңейт. Теңейт ғой энди. Сиз өмүрлүк жолдосуңуз неге теңейсиз? Жулдузума. Жулдузума дейди, чабала барак. Жулдузума. Рахмет, ажайып жулдузга теңеп атыр. Менин сураганда мен теңи жок деп айтатын эм. Айелимдин. Мисалы, мен теңи жок дейм. Мен ойнап турсам, эмне качса, мен качат, мен качса, мен качат. Ал тур ал. Сиз өмүрлүк жолдосуңузду неге теңейсиз? Теңи жок. Теңи жок. Не? Тең, сен тең тойда деген не кылып тусамасың да? Жас көрөт ол сени. Албетте, азыл элайым ушундай бир-бириңизди бир теңейтиндей нерсе таппай, орталарыңыздан мухабатыңыз күчтүү болуп, баркулла келген тууган туусканларга, ата-аналарга мейримиңиз күчтүү болсун дейбиз. Кадырлы меймандар көлдө жүрсө эки акку сымсып пәрин тарасады. Бул дүйнөдө хамме нерсе тек жубу менен жараса деген. Жалгызлык Кудай талага каз. Калганларыбыз жуп болайык. Мархамат, ортага барабыз. Бергеликте келин күйөө валисин тамашалайбыз. Келин мархамат, ортага келин. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. In your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. The love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know a person, but she looks perfect. I don't deserve.
Барымызға бақыт дейміз. Қолы шапалағын қойыңыз сіздер. Демек, қадірлі меймандар, ендігі нәубетті сазды сәбетке береміз. Мархабат. Омаровлар шаңырағының атына дейді мархабат. Омаровлар шаңырағы ешелді мархабат. Қойқанамыздың меймандар Мырза Мұрат ешелді. Күзір мұрдан тараған, күлім сені қалаған. Күрімдей қалсын жанымнан, сен үздіп жанын сағынан. Күзір мұрдан тараған, күлім сені қалаған. Күрімдей қалсын жанымнан, сен үздіп жанын сағынан. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ. Махаббат қойымалары Омаровлар шараға сұрағын жарады сасарын сауын әттіреміз. Қазақстанды қойымалары ешамыз Махаббат сұрағылар бойынша. Жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып жаным, жаныңа бара, бара беремін. Түсімде көріп өзіңді, жүректі күнде жұбатам. Жанымды олар жанадам, өзіңе қашан жолығам. Түсімде көріп өзіңді, жүректі күнде жұбатам. Жанымды олар жанадам, өзіңе қашан жолығам. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып жаным, жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып жаным, жаныңа бара, бара беремін. Омар фон шаңырақ тұқпайды бар фон. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып жаным, жаныңа бара, бара беремін. Махаббат жоқ, жоқ, жоқ деме жаным, сен үшін күйіп жана беремін. Жүрегім жоқ, жоқ, жоқ болып жаным, жаныңа бара, бара беремін. Жәді әжет сасығы қеріміз бас құда Сағид ағамызды құрметені мақтама. Сағид құда ағамыз құтықлайды. Сағид ағамызды құрметені. Сағи құрағамызды құрметен амарға. Барқай ұлсы құрметен. Құрметен келмейді, 18-25 қайтып келмейді. Керек-керек-кетті, құрметен келмейді, 18-25 қайтып келмейді. Жалғады, тілі-тілі-тілі, сұлыларға жалында, тілі-тілі-тілі.
бармадық тірі-тірі-тірі әрі бір жүрт әнге салған осы бір ән еске қалған тірі-тірі-тірі-тірі көңіл келмейді он сегіз бен жиырма бес қайтып келмейді тірі-тірі-тірі-тірі көңіл келмейді он сегіз бен жиырма бес қайтып келмейді Ал класстастар қайда? Нұрғалидің вообще класстас жоғалары құтлайын уақытыма. Нұрғалидың класстасы нұғым етені. Қыз класстастар қыл! Оқмай, оқмай, мұналар қайшес! Жоралар мұхмет әуақ қалаға. Тойымыз мейманы Динара құқылайды. Барлық мәңгамыздың шарағын ұрметені барға.
Динара Нурмахана. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай ойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Ашықлар көп айланған, жолықтың сен қайлардан. Қарай ойсаң таярман, қарамасаң ойранман. Құрдым қалдым айрағау, қаттыр жаннан айыра. Туран құлан құз еді, жабысқан сен жайрана. Құрдым қалдым айрағау, қаттыр жаннан айыра. Туран құлан құз еді, жабысқан сен жайрана. Тауыс құсай толынған, қиял шепсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранам. Тауыс құсай толынған, қиял шепсіз байланған. Айран, айран, айраным, шүлді жүзген жиранам. Құрдым қалдым айранау, мәккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, жабысқан сен жайрана. Құрдым қалдым айранау, мәккір жаннан айара. Туран құлан құз елі, жабысқан сен жайрана. Жене де жем, со своей жемом захват. Зина на нам слова вармонча. Сәлкен әзгі бұл қызман, қызышман бірден-бірден. Сәлкен әзгі бұл қызман, қызышман бірден-бірден. Lekirdek işte gelmez bu. Karsurum birden birden. Karsurum herden herden. Aha aha aha. Hey! Vaha vaha vaha. Hey! Aha aha aha. İşte vaha vaha vaha. Aha aha aha, hey, aha aha aha, hey, aha aha.
өзің жолықтар Ана қарым Мені ойландырар сенің қарадым Яғымда сен құшақтадым мен Шекті ернімден сүй алмадым Aziz Murat Bayev doğru ne var bu an? Beni uylandırar senin kadar Kıyağımda seni kırakladım yen Ajin yaz doğru ne demek? Yenilerin siyamadım yen Evet siyamadım yen Bana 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 Kunde kunde kışende surat surayı Bana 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 Kulayım gosunlar surat surayı Сезімдерім ере, келіп баяғдай Сұлу сау жаным, сенде баяғдай Қияғымда сені құшақладым мен Шиеттің ердіңіз, сұялмадым мен Сезімдерім ере, келіп баяғдай Сұлу сау жаным, сенде баяғдай Ойларымда сені құшақладым мен Шиеттің ердіңіз, сұялмадым мен Сұялмадым мен Нұғалидің баршы қосын шоралар ұқтықлайды бақылат ойымыз имана Бағаш шорасының соралар бойынша Бағаштың мекені Бір қыласта оқып біздер Нұрғанидар қосасам ұл мекені Арадан жылар өтіп Бақыт ойына келдік Ойлар мұбәрек болсын Қыласласым бақытлы болсын Атаманың алдында Аман бол қайса Бақытлы бол қыласласым Нұрғалидың класса шоғының мекені бар бұған Қойлар мұбәрек болсын Қыласласым бақытлы болсын Атаманың алдында Аман бол қайса Бақытлы бол қыласласым Құрдас сенің бір өмірге Бақыт қойында ортама Берме ойнар қыласласла Бүгін бір қуанышлы күнде Бізлер ойнап көлеміз Бақыт ойының бүгін сенің Құтлықлар қыласласларын Қойлар мұбәрек болсын Қыласласым бақытлы болсын Атаманың алдында Аман бол қайса Бақытлы бол қыласласым Құрдас сенің бір өмірге Бақыт ойында ортама Берме ойнар қыласласла Қаны диджей Қойлар мұбәрек болсын Қыласласым бақытлы болсын Атаманың алдында Аман бол қайса Бақытлы бол қыласласым Құрдас сенің бір өмірге Бақыт қойында ортама Берме ойнар қыласласлар No, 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 no.
You say take me home, I said Dom Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música de ti. Si no, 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 no me den la mano. Hasta la mina loca, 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 loca. Te encanta la música de ti. Toca, toca, toca. Yeah.
Бәрші тұрым имаман нұхметені мақпат. Ең соңғы жұма қошы ұсамыз әметіңіз. Мархамат келін кеулерімізді қайтарыз үкті болған болсақ, сол тәрізе қол шапылақлар астында тойқынамыздан шығарып саламыз әзе. Жастар бақытлы болсын. Қолымнан ұстап, ұшам десең алысқа, сезім зымыра, қолаштайды ғарышқа, дәл осы тоста, жақын демес алыста, болғаннан соң ғашын. Қолымнан ұсташы, қолымнан ұсташы.